Kedamtang Chiti niphai 21 arni, jo-i beng pen arve kejang kethepik ajok Diphu arongsopi prekjam adim along lang kanglum pen danglok Diphu Medical College along ta lang inglumdun. Diphu arongsopi arlo penang an adim lang kepali ahor kaselam pameka kedet ajok lapen langroi langjeng ari anta hem rit kachikim kangton ponpedet ajok abatai tin arve kejang ahut lang kanglum pen jokdunde. Lason thakthaksi kedamtang Chiti niphai 21 arni setame ajo ebeng pen arve kejang ahut penang an adim along lang inglumdunlo. Halapu Dongchan along kekim Hama Medical College along ta lang kanglumdun ajok hadaksi kachelang arat atum det kali, doctor nurse atum anta kaningri hangjolo. Abatai tin arve kejang kethe ahut pusitame Diphu Medical College along lang kanglumdun pen kejokdundedet abangke chetherak thumimi. Halapu Rongmirdan along ta Manik Jain pu abangphu inglong alongle pasursi hem kangtui kachikim ahut ahoi apaisong kaparpong ponpedet ajok ahem aber kedo Kasang Tissopi pu ahem along longle kanglem lapen thengpi arong kekrep dam ahut kopai keme monit atum ke thangthi chitlo. Bonta ahem asarnung lapen lang kapangpen angkur hini mate Sintex ke nahokdetlo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.